Hola, amor. Estoy aquí con el José. Vine a tomarme una cerveza. ¿A quién le pediste permiso? ¿Cómo que aquí en amor tenemos 2 semanas? Tú y yo solo somos novios. No sabía que tenía que pedirte permiso. Eso me imaginé. Todos los pinches hombres son iguales. Así empiezan. Amor, espérate, estás exagerando un poco, ¿no crees? Joven, ¿se le ofrece algo más? ¿Quién es esa perra? ¿Quién es esa perra? Es la mesera, amor, cálmate. ¡No es ninguna mesera! ¡Es una perra, ¿viste? ¡Es una perra! ¡Yo sabía que esto pasaría! Amor, tranquilízate, me estás asustando, por favor. ¿Sabes qué? Ahorita que llegue te voy a pegar, maldito. Está pesada tu vieja, ¿eh? Pesadísima. ¡Eres un maldito infiel! Cuando regreses no me vas a volver a ver.